Асхыс аймаандағы Хуртуях тас музей постарына тӧӧй учреждениелер аразында республикада иң маңнаныстығ тоғынча. Пу чоохты киречілеп, чыл пасталарынаң пу тусха теере пеер 5000 азыра кил парған. Анзына сылтағлар аймах-пасха полтыр. Иң пастағызында пеер читіп аларға уғаа табырах, ікінҷізінде аалҷыларны хакас чонның кибірлерінҷе турыстығ удурлапчалар, ӱзінҷізінде аймах кӧзідіглернең таныстырчалар. Пістің музейзер кӧп кізі кил парысхан пу чыл. Россия Федерациязының прай даа регионы пол парысханнар, паза Белоруссиядағылар, Германиянаң кил парғаннар, телевидение килген Китайдаң, паза Вьетнамнаң. Кӧбізі хазыхтарын сурынарға килчелер, идӧк кибірлер кӧр поларға килчелер, паза, ниме, пу чаа тоозылзын тіп сурынарға килчелер, кӧп кізі оолларын андар алдыра ызып, хазыхла айланзыннар тіп сурынарға килчелер. Чахсы чидіглернің ӧӧн сылтаа тізең, музей полған на сай тиліпчеткенде полча. Иди 20 чыл аразына мында илееде тадар ибіҷектері пӱдіріл парғаннар, наа техника паза тиріглер алылғаннар. Учреждение олаңай музейдең наука паза литература істезіглерін апарҷаң кінге айлан парған. Пістің Хуртуях тастың пӧліктері пар, андар алдыра тоже кізілер кил парчалар. И піс оларды, ниме, хада санапчабыс, аннаңар пістің анҷа кізілер пол парысханнар. Иң улуғ пӧгін ол капитальный ремонт идібізерге пу Хуртуях тас турчатхан павильонда. Вот ам пу айдаң сығара, ниме, пастирлар. Паза июль айға читіре даже чабых таа пол парарбыс. Вот анзын хорғыстығ. Халғанҷы аалҷылар аразында республикада иртчеткен форумның араласчылары полғаннар. Олар Москвадаң киліп, тынанмин даа ыраххы чирлерге сабланчатхан музейзер чорых тутханнар. Саблығ хабарҷылар Михаил Ануфриенко, Инна Рубин паза хазнадағы Чиңіс музей устағҷызының орынҷызы Андрей Широков Хуртуях таснаң хаҷанох танызып аларға пӧгінген полтырлар. Че сағам тоғыс хоостыра Хакас чирінзер чол салғанда хайди даа кил парғаннар. Олар пілчелер, пістің Хакасияда, пістің хакас чоны улуғ хозым иткен улуғ чааға, адалығ чааға. И аны улуғлап, олар пістің Хакас чирінге улуғ мындағ таңнастығ нимелер сыйлааннар. Пу Черногорскийде, хайдағ, Тихонов лётчик, аның памятнигі турғызыл парған, сомы турғызыл парған. А Асхыста тізең, турғызыл парған снайпер. Ол тадар кізіге тӧӧй сомы же. Андағ снайпер турғызыл парған пістің пу мемориальный комплексте. Анаң даа пасха нимелер олар матап итчелер. Аарлығ аалҷыларға музейнің тоғынҷылары хайдағ кибірлер иртірчеткеннерін прай чарыт пиргеннер. Айраннаң удурлап, им оттарнаң тимнелген чайнаң паза чииснең сыйлап, хазыхты пиктеҷең ойыннар иртіріп, Хуртуях инейзер апарғаннар. Олары тізең тың чапсааннар. Кӧпті кӧрген чон хайхасха урунарларын сағыбин даа полтыр. Музейде кӧрген, алған пілістерні ибіркі чонға хайди даа искірербіс тіп сӧс пир парыбысханнар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.